Bir hanımefendi geldi komutanım. Dışarıda bekliyor. Sizi tanıdığını söyledi. Misafirim varmış. Nerede? Evet komutanım, bir hanımefendi geldi. Sizi tanıdığınızı söylüyor. Şurada. Artık benimsin Sarı. Artık benim. Ne işin var burada? Sana vermem gereken bir şey var. Neymiş o? Ne işi var bunun sende? Benim masamda öldü o. Sarı orada şimdi tam zamanı. Burası yeri değil. O adam benim babamı öldürdü. Senin de kardeşini. Oğlum. Her şeyin bir zamanı var. Aptal olma. Bunca yolu bunu vermek için mi geldin? Önemli olduğunu düşündüm. Kargoya verseydin. Kaybolur diye korktum. Çok sağ ol. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok değerliydi benim için. Bak benim gitmem lazım. Gece uçağım var. Her şey için çok üzgünüm. Ne zamanı şu an? Birkaç saat sonra. Tamam. Bekle, üstümü değiştirip geliyorum. Yok hiç gerek yok. Ben Hanımefendiye göz kulak olun, hemen dönüyorum ben. Emredersiniz komutanım. Tamam, ben söylerim. Misafiriniz gelmiş. Yarın size numuneyi göstermek istiyor. Nazım. GPS cihazını al. Malı sakladığımız yere git. Oradan bir külçe al. Buluşma yerine getir. Tamam. Nazım. Sakın Sarı'nın peşine düşeyim falan deme. Tamam, tamam.